Bobo. Tama. Yung Bryce daw, pre. Bryce daw. Salin nyo na yan, par. Tangina. Nai-stress na ako, par. Pero muna kayo dyan, boss. Ano ba yan? Wala Bis kasi nag-share, oh. sipa lang ako Oo, yun, dito. Tangina, sino nagpiyo sa party ko? Hangal naman. Sino nawala sa party ko, par? Si Tata. Si Tata Asa ka na Ali. Odyssey. Sheesh. Hindi combo ang puta. Hindi siya combo par. Okay na lahat, may party. Nasaan ka, ta? Dikit ka nga sa akin, ta. Hindi naman hamon, basta naman. Okay na? Okay na lahat, no? May party na lahat. Ray, Wala ayos pa ka. kayong... Sabihin nyo, pag wala pa kayong party, putang ina. Didisbang ko Asa tong ka? party ko, gawa tayo. Munisya na. Alex. Munisya. Na ang galaw ka ano ng Ray ah. Gumalaw ka Ray. Ano siya? Galaw ako? Oh, galaw. Okay. Andito na si Alex. Magalaw ako. Gago to, putang ina to, piloso talaga to, din. kupal oh. Sabi ko malaw ako, oh. Ano? Kupal ko. Asa ka banda? Asa ka banda ano? Munisya. Hindi na andito na kami sa loob. Pasok ka dito. Ha? Ha? Nasa right side kami. Ano ba Hanggang nga dito sa naman? labas, bugbog kayo? Si W, si W. Ha? Hanggang sa labas, bugbog kayo? Hanggang sa labas, bugbog kayo? Kita mo yung mga cut ko doon, Sena? Puki ng ina. Pang pro player, no? Yung isa dyan ano na eh. Ano ha? Ano ha? Ano ha? Wad, dito nga boy. Taas boy. Toy Boots. Butoy versus G-Unit. Ang party? Maparty na kaya. Only Asa Jet ka? Skin God. Right side kami Alex. Etong rin na to, di ba sa atin to? Bakit nasa SB na to? Hindi, nabenta na ata yan niya. Ren na ano. Yung Brawler. Archer, yung kay Waps yan eh. Ano? Ganoon na siya rin, nag-brawler na ata eh. Nag-roller na siya rin. Copy. Ano ha? Ano ha? Nasa si Ren. Yung brawler. Anong brawler Ah, dyan? Yung brawler na rin. Yung Sapi. Si Maki, Yung ano, Iron? malilate si Hindi, Maki. yung Sapi kay Chino na brawler. CR daw, si CR. Ah, Sa CR daw yan. Laro yan. Gago, binubugbog ko na sila dito sa labas. Oh. Ano, mga G-Unit, tang ina mo. Image Anong nga boy. G-Unit? isayaw kayo. Gonggong. Isayaw kayo. Dancer yan, gago. Gonggong kayo, ha? Di na lang ginawang G-Force ang puta. Dancer yan. G-Force. Pagka ikaw, na dyan. Napandals. Oh, sorry, City Party. Tangina pa Pasali ako si Ray, oh. Sino may slot? Taga-image. Wala Ayaw? namang city yan, Ray. Hindi, meron. Wala ka ng city eh. Sabihan mo pag wala na, Pero- lagyan natin. Ay no, Epes oh. Siya pa yung nagda-drop. Alam nyo? Ay, Pwede, Ano? wag. Kay Sitaw daw. Ayaw ni Ray, mag-aagawan daw sila sa ano? Sa Resu. Gagawin Mga sila, guys. Elimar Gods yan eh. sa laban na to guys, believe in God lang. O, sino pa nagre-recon dyan? Yung sitaw, boss. Panay online, offline, boss. Kailangan ko si yata Pops. mag... Oz, pasali si Baps. Oz. Ito, Ano Oz, si oh. Baps? Si Baps. Hindi, kanina nasa may party ko na yan, nasa party ko na yan. Ano sa party? G-Unit. Si Grabe Bops ka din. naman, Gobs. Grabe ka naman, Gobs. Pinuputrip mo sila dito, Gobs. Kalalapit dito. Pag ano, okay na mo kahit Start na, boss, ha? Tara, pasok right. Tungin mo, inahabol ako, pre. Oh, galit na galit. Oh. Ah, galit. Ah, galit. Boy, wag niyo hit yung ano, Breeze, ha? Wag niyo hit yan. Background. Ah, Bitaw MH tayo. Pasok right lahat. Pasok right. 3, 2, 1. Bitaw MH. Bitaw MH. Saka na black. Macro 3, 2, 1. Tara, baba. Pail tayo. Wawa kay Black Boy. Pero sa alip yung Oy Pinoy na chocolates. 6, 5. Pwede na, Pwede na iba. 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. Pwede na lahat yan. Pwede na lahat yan. Pwede na lahat yan, par.
Balagbagin nyo, balagbagin nyo, balagbagin nyo, balagbagin nyo, balagbagin nyo, balagbagin nyo. Balagbagin ng mga tanga, food trip na naman ng vandals. Puki ng inang kalaban to, puro tanga. O yung record nyo pala ah. Puta. Record ah, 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 record ah. Buti pinaalala mo po eh. Lahat, lahat. 3, 2, 1, bitaw image. 3, 2, 1, tara pa. Pukin ng inahan nyo ha, pukin ng inahan nyo ha, pukin ng inahan nyo ha. Ready Laser one? ata ya. Malala yan, Laser, laser. laser, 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 Ikaw, laser, pasok lang laser. Palag, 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 balik mid, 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 balik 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 Clear R boy ah, clear R. balik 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 mid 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 city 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 sa parte city city. Ayun na par, dito lang baba lang, pasiting ako par. Tara, bitaw image, bitaw image, bitaw image, bitaw image, 3, 2, 1, tara, angat, ready, 1, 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 na-cancel na lahat par, na-cancel na lahat par, na-cancel na lahat par. Sige, palag, angat, lahat, palag nyo, ready, 1, 2, 3, 4, 5, na lumalabas na sila paro. Di, ubusin nyo par, sa gitna pa, pasok mid, puki ng ina mo. Gago na nakasave. Pag bagay mo konti, di ka masundan. Pasok mid. Sabihin na yung Ren ah. Gaya, palag nyo lang dyan, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palag na. Yung gitna pre, putang ina mo, wala akong city ah. Ano ba yan? Ano nakasave. Nag-drop ako dyan ba yan? Left, oy, balala left ah. Okay. Flashing. O tara, game. Hindi ako nakasave. Apak tayo ng mid. 3, 2, 1, tara, pasok mid na lahat. Ay ako. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alis sa gitna par. Ready, 1. Bitaw MH, repeat lang oh. Palag nyo na par. Palag nyo na lahat. Palag pa. Sige, palag lang pre, palag lang. Ready, 1. Sige, palag pa par, palag pa lang. Palag lang. Pasok lang mid. Sa gitna, madami sa gitna pa. Bila Gitna ka, boss. naman eh. Thank you. Nabil ka na. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, ready, 1. Busin nyo dyan. Ubos. Jason, pre ah. Okay, palag. Palag lang. Sige, palag pa par. 8, 7, 6. Galaw kayo sa gitna. 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Sige, palag lang. Sige, palag lang pre, palag lang. Ready, 1. Sige, palag pa dyan pre. Oh, palag pa. Yung G-unit sa portal pre, yung nasa portal nga. Ready, 1. Nice one. Sige, palag nyo dyan. Yung Hera, nabihin na yung Hera. Sige, pasok lang mid. Yung G-unit Palag nyo na lang, OT ah, sa gitna ah. Sige, palag nyo lang dyan. 8, 7, 6. Tira lang ha. 5, 4, 3, 2, 1. Galaw kayo ha. Galaw. Ready, 1. Sige par, galaw kayo dyan. Galaw kayo. Sige, palag. Palag lang pre, palag lang. Ready, 1. Si boss doon daw, oh. Boss ka, tang ina mo. Fuck you, gago, tangtado. yung gosh. Pangli, puto mo, bobo, tanga. Bakro. Tumasok ulit ah. 8, 7, 6, 5. Kalas, 4, 3, kalas na, 2, left and right, 1, ready, 1. Okay, palag nyo. Gago, putang ina mo, wasa kay Suwaji. Palag. Nakakasunod ba kayo sa command ko, pre? Ako masyado mabilis. Mabilis boy, hindi ko basa sa subtitle. Palag. Ang ina mo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, bitaw MH, 2, 1. Ready, 1. Sabihin na yung Ren ah. Palag.
gitna, yung gitna. Ready, 1, 2, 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 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tong ina mo, parang boxing. Laban nyo dyan. Palag lang. Laban. 8, 7, 6, Bagong 5, 4, 3, 2, and 1. Ready, 1, 2. Ready, 1. Ready, 1, 2. Ready, 1, 2. Ready, 1, 2. Palag lang. I got. Palag lang par. Left and right na. Umalis na kayo sa gitna, pre. Yung mga sordi, pre, oh, no, sweetie packs, oh, pre, oh. Pagpapatayin nyo nga yan. Palag nyo. Ipalag nyo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, palag pa, pre. Palag lang. Okay, palag Pinagtuwa dito lumalabas ang puta. lang. Ready, 1. Okay, palag pa. Gago. Palag pa, pre. Palag pa. Palag lang, gitna, pre. Left and right kayo, pre. Left and right. Mid. Palagay nyo. Palag pa, pre. Palag pa. Palag lang. Sinabayan kita. Thank you. Wala na, konti na lang. Paliyo ka. Boy, anlihan din Hindi sila mga sa left actor ah. nila, ha? Anlihan din sila sa left. 6, 5, 4, Yung Hera, kumukombo. 2, 1. Tanga, Hera. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palag lang ha. Ready, 1. Yung Hera na ba ya? Palag pa. I got. Palag lang. Yung Hera, nasa gitna yung Hera, pre. Combo. Okay, palag pa. Ayun, oh. Sakalin nyo na yung Hera. Ayan, oh. Kukombo na, par. Bagang, tangina nyo. Palag lang. Palaglag. 7, Kinukuha ni Wizard yung makasi ko. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, palag lang, pre. Palag lang. Okay, palag lang. Sige, palag pa. Yung G-Unit, oh, lumabas. Bading. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan, ha. Left and right na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Poking ina niya. Yung G-Unit, pre, na sordi. Sige, ubusin nyo pa. Ayan pa yung G-Unit na sordi, boy po. 8, 7, 6, 5. Wala na? 4. Nakatapak pa. Okay, dito lang. Bitaw image tayo lahat. Full buffs na. Ayun o. Yun na, 8, 7, 6, left and right, MSH 5, Boss Bal pa, MSBA, Boss Bal. 4, 3, Gago, wag kayo bumaba, pre. Ito Two. yung kalaban, no? 1. Ready, 1. Okay, pwede na dyan, ha. Pwede na dyan. Laban nyo pa, par. Sige, left and right. Yung sa may right side, par. Madami pa, par. Kabila. Habulin. Ayaw na yan. Palag pa. Oh, nakaapak ulit. Compress ulit kayo sa gitna. Uy, bitin kami. Nakaapak ulit. Oh, re-image tayo. City nga ya. Wala, ubos si City ko, gago. Wala na yan. Ayaw, ayun o. Eh, Sabaya. Tatan nyo. 7. Oy, dito. 6, Gago, ito pre. Pio. 5, Tatan nyo. 4, MSH nga, 3, Boss Bal. 2, 1. Ready, 1. Okay, palag.
Palagpar, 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 palagpar. Palag nyo pa par, palag nyo, ubusin nyo dyan. Ready, 1. Sige, palag lang, palag lang, palag lang, palag lang, palag lang, palag lang, palag lang. Palag pa pre, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa. Ubus pa ulit yan. Sige, ubus pa ulit. Laban lang ya, laban lang, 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 laban lang. Palag, 8, Yung Ren, nabay ko na yung Ren, 6, 5, 4, Honest, ha? 3, 2, 1. Ready, 1. Ano? Di pa tapos? Di pa kayo sawa? Hindi pa kayo sawa! Puking ina nyo! Puking Isa pa daw yan, isa pa daw yan, round 2. Ay, gago si Orisito. 8. Ayan na, bitaw MH. 7, Tangina, 6, ano, 5, MH. 4, 3, 2, 1. Pwede na yung gitna. Ready, 1. Pwede na yung gitna, ha? Pwede na yung gitna. Yeah, pwede na yung gitna. Pwede na yung gitna. Palag, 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 palag. Palag, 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 palag lang, palag lang, palag lang, palag lang, palag lang. Yung G-unit pa paro. Sige, palag pa par, palag pa par, palag pa. Ang dami palang G-unit. H-unit nga tayo pre, para sa baba lang natin sila. Ganon. 7, 6, Grabe. 5, City Bank versus Oh. Anjo, mga kaibigan. 3, Tanong niyo kung kaya pa. 2, 1. Kaya pa, kaya pa, kaya pa. Ayan pa ulit oh, kaya pa daw. 8, Tanyo, Lang. 7, Naubusan ng MMA. 6, Okay na yun. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan ha, pwede na yan ha, pwede na yan ha, pwede na yan ha, pwede na yan ha. Puking ina mo, basta kay palos. King ina mo, basag ang mukha. Okay, palag, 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 palag. Palag, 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 palag. Gusto pa, gusto pa, gusto pa, gusto pa? Nakatapak pa. Gusto pa ulit. Tang ina talaga. Ayaw nyo sumuko. Ayan, 8. Bitaw MH. 7. Yan, PU. Six. Yan, oh, puta. Five. Bigay ng box. Yung Hera, nabay na yung Hera. 3, 2, 1. Ready, 1. Basag na naman ang mukha ng mga bobong to. Ge, basagin nyo ang mukha. Basag, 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 basag. Laban, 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 laban. Yung era, yung era, yung era. Kumukombo-kombo lang, oh. Laban lang, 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 laban lang. Okay, pasok lang, pasok lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan pa 8, 7, Gagawa ka 6, pa sa dito akin. MH, 5, aray ko, 4. Pwede na yung iba dyan ha, 3, Ay, puta. 2, 1. Sige, bitaw, bitaw, bitaw. Palag, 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 palag nyo. Ipalag nyo lang, pre. Ipalag nyo lang, ipalag nyo lang, ipalag nyo lang, ipalag nyo lang. Ipalag nyo lang, ipalag nyo lang, Bill ka pa, Lizal. ipalag nyo lang. Wait lang. Kaso ko. Tayo na Ang po, ina Rainbow yung yung Hera. Mavis. 7, Shoot na. 5, 4, Headphone, sayang. 3, Duty Fox, hitable. Yan. Pwede na yung gitna, ah. Tirahin nyo na yung gitna, ya. Patayin nyo na yung gitna, patayin nyo na yung gitna, patayin nyo na yung Patay gitna, si patayin Jazz. nyo na yung gitna, patayin nyo yung gitna pa ready, 1. Sige, palag pa, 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 palag, lag, palag, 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 8, 7, Yung 420 gago nasa gitna pre, o yung OT pre, oh. 4, Nag-SP na. 2, 1. Sige, palag lang, palag lang, palag lang, palag lang, palag lang, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Sabi ako. 1. Ready, 1. Okay, palag pa par, palag lang, palag lang, palag lang, palag lang. May paakyat pa ng mga tanga, oh, makikisali, oh. Ready, 1. Tong ina mo, ba't ano pa kayo dyan, aray ko? Palag, Ano na palag, kayo? palag, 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 yung Ren, ha, yung Archer, nasa may portalan, malapit. Okay, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa Nice dyan, one, palag Anjo. pa dyan. Sabi lang Okay, ako. laban nyo lang, laban nyo Sige, lang, laban sige nyo lang, ka. laban nyo lang, laban Andyan nyo ako lang, sa'yo. laban nyo lang. Uy, gogo. Gago ka, cancel. Hindi namatay. Sige lang. Isa pa. Manisal pag kaya. Sige. Andyan ako. 8, 7, Kan. 6, Tinaman ka. Ina ito. 5, 4, Ina mo, nadadamay ako. 2, 1. Gago, lumabas ka kasi dyan. Ready, 1. Kapalin nyo nga yung gitna pre. Putang ina. Okay, palag nyo dyan, palag nyo dyan. Palag nyo, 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 Ang palag nyo, inang palag nyo.
Palag nyo pre, palag nyo, palag nyo, palag nyo, palag nyo, palag nyo dyan, palag nyo dyan, palag nyo dyan, Kaya mo palag nyo pati dyan. sala. Sa gitna, boy. Yung unit yung G-unit yung G-unit Yung gitna pre, rotrating nyo yung gitna, Yung rotrating sabihin nyo nga yung ka, gitna. Pascal. Sige, ubusin nyo nga yung gitna pre, ubusin nyo yung gitna, ubusin nyo yung gitna, rotrating nyo yung gitna pre. Sige, yung gitna, rotrating nyo yung gitna, rotrating nyo yung gitna, para hindi sila pumuesto dyan. Tangina yung gitna, pre. Sige, rotrating nyo lang, rotrating nyo lang. Wait lang ah. Record lang ako, record lang ako. Aray mo. Sun. Five. Ikaw muna magbihil sa akin, Sun. 4, 3, Ipasok kami, Sun. 2, 1. Yung gitna pre, yung gitna pre, yung gitna, yung gitna, yung gitna, yung gitna. Feel ka, Ubusin nyo Sun, sa feel gitna ka. pre. Left and right kayo, yung left and right sa gitna pre. Sige, ipalag nyo lang, ipalag nyo lang, ipalag nyo lang, ipalag nyo lang, ipalag nyo lang. Palag lang, palag lang, palag lang, Hindi palag lang, makapasok palag lang. portal ang puta. Ano yun? 8, 7, 6, 5, 4, 3, Sa pasun, ha, Sun, sa pasun. 2, Ano, nakakalusot One, lang. ready, one. Nurse ako. Buskin. Pasok ka sa loob, boy. Tapos bandang portal. Gigi. sige, laban nyo lang dyan. Ulo. Tumapa na naman yung KL namin. Sige, palag Kita pa, mo, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa. 8, 7, 6, Resto nyo. 5, 4, 3, Tangina mo. 1. Nakasakal ako. Pwede dyan, pwede dyan, pwede dyan, Pero nawawala pwede yung dyan, mga pwede brawler dyan, sa gitna pwede dyan. Sige, pwede dyan, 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 palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa. Sige, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa. Okay, basag yan oh, basag, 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 basag. Sige, laban nyo pa, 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 laban nyo pa. Labang pa par, labang pa par. Tang ina mo, G-unit, tas wala. Boy, G-unit. Tang ina mo. Oh, bobo kayo. Yung black yung Makatapak black sa mid ah. Makatapak sa Okay. mid. Balala, pamid, ha. Balala, pamid, ha. Galing Sige, pa dito ba? lang, bilog, bilog. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na gitna. Ready, 1. Okay, palag nyo lang, palag nyo lang, palag nyo par, palag nyo, palag nyo, palag nyo, palag nyo. Left and right na. Left and right na, left and right na, left and right na, left and right na, left and right na. Yung kabila naman yung kabila naman yung kabila Talaga naman, yung ako. kabila naman. Yung kabila naman, yung kabila naman, kabila naman par. Ready lang. Okay, laban nyo lang, laban nyo lang, laban nyo Bila lang. ko, Pasok ulit, pasok ulit, pasok Eh, ulit. pasok ako. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, palag nyo lang, palag nyo lang. Ubusin nyo yung nasa gitna, pre. Okay, palag nyo pa, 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 palag nyo pa. Palag pa, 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 palag pa. Anong mga strategy yung mga katangahan? Ito, hindi yun ito. Ayaw nyo patayin. 8, 7. Ayun na ha. 8, 7, 6, Sinakal. 5. Left and right. 4, 3. Alis kayo sa gitna. 2, 1. Pwede na iba dyan. Ready. 1. Okay, busin nyo, busin nyo, busin nyo. Sayang yun. Walang kasabay Ay, dun sa gag. pagpalo ko. Okay, laban nyo dyan, laban nyo. Ubusin nyo dyan, ubusin nyo dyan. Sige, ubusin nyo, ubusin nyo, ubusin nyo pa, ubusin nyo pa. Palag pa, palag pa, palag pa, palag pa. Palag pa par, palag pa par, palag pa par, palag pa, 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 palag pa. Palag, lag, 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 lag lang. Pumasok ka. 7, 6, 5. Left and right na, 4. Emish agad, 3, 2, 1. Ready, gitna, 1. Okay, palagan nyo lang, palagan nyo lang, palagan nyo lang, palagan nyo lang, palag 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 lang. Palag pa, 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 palag pa. Palag pa, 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 palag pa. Oh. Makro. Gitna ulit, gitna ulit, gitna, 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 gitna. Papasok ulit yan. Ayun na, 8. MH, 7. Left and right na, 6. 5. Left and right na, 4. 3, 2, 1. Ready, 1. Pwede na dyan, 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 pwede na dyan. Sige, palag lang, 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 palag lang. Palag, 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 palag. Sige, palagan nyo pa power, palag nyo pa, ubusin nyo pa, ubusin nyo pa, ubusin nyo pa. Galing pang hagdan pre, yung hagdan pa, hagdan pa, hagdan pa. Hagdan pa, hagdan pa, hagdan pa, hagdan Tatapak pa. ulit, ha. Game, Uy, city packs ha. bilog ulit, City packs. bilog ulit. Ako,
Bilog ulit, bilog ulit, bilog, Sino bilog, DC? bilog. Saan ka? Patayin nyo na yan, pre, yung Yan. sweetie pack, to. Sa nurse. Eh, bilog Pasok na, ka pre bilog sa na, loob dali. pre. Pasok ka sa loob. Mid. Dali, bilog, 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 bilog. Ko-compress tayo. Papa-image Dali, tayo. portal side. Asan ka? Portal side. Ang Pasok ka paro, ng Midas umakit portal. to. Ay. 8, 7, Asan ka? image lahat. Putang 6, ina yan. 5, left and right na. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, palagan nyo, palagan nyo, palagan nyo pa par, palagan nyo pa par, palag pa, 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 palag pa. Palag lang, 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 ready 1. Palag pa par, palag pa par, palag pa par, palag pa par, palag pa, palag pa. Macro ko pre. Ito par. Ready, 1. Kokong ina mo ha, bobo Tatapak ka. pa pre. Layas, 8. Okay, mid ulit, mid ulit, mid ulit. Ganito, Si Old Folk, kanya-kanyang walang guild. party. Bawal guild, may kanya-kanyang laban. Old Pok, pakisali, Old Pok. Yung old Kaya folk, tayo yung na. old folk. Okay, macro ko na, macro ko muna ulit, macro ko muna ulit. Bitaw Ayaw image na lahat. 3, 2, 1, tara, pa-right na, pa-right na, pa-right na. na nila ya. Ayaw Pa-right, na. pa-right, ready. 1. Okay, na-cancel yan, na-cancel yan, na-cancel yan. Angatin nyo, angatin nyo, angatin nyo. Ubos, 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 ubos. Angat na lahat. Angat na lahat, angat na lahat, angat na lahat, angat na lahat. Sige, angat, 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 angat. Palag pa, palag pa, palag pa, palag pa dyan, palag pa dyan, palag pa dyan. Sige, palag pa, palag pa, palag pa. Pung, tang ino mo. Pararar, pasokar, pasokar, pasokar. Pasokar, pasokar. Di na nila kinaya ya. 8, 7, 6. Tira lang ang tira dyan ha, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Gitna, yung gitna, yung gitna, yung gitna, yung gitna. Ang ina nyo. Mga tanga kayo kalaban. Yung RB pre oh, yung RB pre oh. Angelin nyo. Nakancel Naka yan, ano. nakancel yan. Okay, yung ano, gitna, left and right. 7, 6, 5, 4. Ratratin nyo na. 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, pwede na iba dyan, pwede na iba dyan, pwede na iba dyan, pwede na iba dyan. Sige, ratratin nyo lang, ratratin nyo lang, ratratin nyo pa, ratratin nyo pa, ratratin nyo pa. Palag pa, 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 palag pa. Putang ina mo. Palag, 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 palag. Pre, hayaan nyo yung mga archer natin sa sulok, pre, yung mga brawler natin. Puta, gumalaw-galaw kayo, huwag kayo sumulok-sulok. 8, Nabitaw ako. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na dyan, ready, 1. Tangina. Ah, yung Di, tornado palag pa, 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 palag pa. Palag, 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 palag. Palag, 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 palag. Palag lang, palag lang. Palag lang, palag lang. Yung nasa gilid na ano, Pakila ko, G-unit pakisal. pre, yung G-unit sa gilid oh. Okay, palag pa, ayan pa, 8, 7, bilangan nyo. 6, 5, May 4, siya ka boss balik tayo. 3, 2, 1. Pwede na yan ha, pwede na yan ha, pwede na yan ha. Left and right na kayo ha, left and right na kayo ha. 8, 6, 5, 4. Left and right kasi kayo, 3, 2, 1. Pwede na dyan ha, pwede na dyan ha, pwede na dyan ha. Sige, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo dyan. Huwag kayo gumit na dyan, pre. Left and right kayo, gagi. Left and right kayo, left and right kayo. Pasok lang, pasok lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sige, palag nyo lang dyan, palag nyo lang dyan, palag nyo lang dyan. Palag, palag nyo, palag nyo, palag nyo. Sa gitna pa ha, may mga tao pa dyan ha. 8, 7, 6, 5. Balik, oy! 4, 3, 2, 1. Pwede na yung gitna, ready 1. Okay, pwede na yan, pwede na yan. Tangina kasi saan kayo pumupunta, par? Ang dami-daming kalaban dito, nag-aabol pa kayo. Anak talaga ng tinapa. Puking ina naman. King ina nyo, dadalhin ko kayo sa walang kalaban. Ay, putang ina mo lang nakakad. Okay, pasok tayo, Ana. 8, Sino na naman na DC? Tangina, di Black DC na naman. Black. Si Black. Kawawa sa'yo, Black. City nga, par. 4, Wala na, nag-bid na yan. Tumapak na sa mid. 2. Nag-bid na, may Pinoy. Pumasok Sige, dito. ubusin nyo dito, ubusin nyo dito, ubusin nyo yung mga tao dito. Ubusin nyo na lang nandito, ubusin nyo yung nandito.
Yung RP ha. 57, tsaka yung Ren. Andyan. Hanapin mo Yeah. sa likod ng ano. Dito. Macro. Dito. Alis Yan kayo sa dyan sa media. gitna. Alis kayo dyan sa gitna. Alis kayo dyan. Alis kayo dyan. Alis kayo dyan. 8. Macro ko. 6. Yan, yung isa. 5. 4. 3. Moving 2, na. 1. Pwede na iba dyan ha. 5. 4. 3. 2, 1. Pwede na yan. Pwede na yan. Pwede na yan. Pwede na. Pwede na lahat. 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 Okay, palagpa, Kasi sila po, Alep. palagpa, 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 palagpa. Palagpa dyan, palagpa dyan, palagpa dyan, palagpa dyan, palagpa dyan, palagpa dyan. Yung 12, yung 12, yung 12. Hawak ko yan. Okay, macro na. Minto, into. Left sila boy ah. Ay, bad trip. Meron ba yung main to? Hindi mo na rin. Okay, compress na. Bitaw tayo image lahat. 3, 2, 1, tara baba. Palalamid ya, palalamid. Okay. Tara, Tama, end L2 ah, tayo. L2. 8, L2 boy ah, 7, L2. 6, Ay, mate. ito, Ay, mate. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, pwede na, pwede na. Ready, 1. Aray ko, putang ina mo. Okay, palag pa dyan, palag pa dyan, palag pa dyan, palag pa dyan. Ito paro, Masamig, ready, 1. masamig. Okay, na-cancel ko to lahat sila par. Na-cancel ko yan, na-cancel ko yan. Okay, laban nyo pa dyan. Laban nyo yung Yasho. Ay, God. Ay. Okay, palag nyo dyan, palag nyo dyan. Bilang Okay, mid lang, mid lang, mid lang, mid lang. City nga yan, okay na pala. Okay. Compress mid. Hoy! Putang inang yan. May sariling mundo ah. Left boy ah, Para right. pumasok. Fucking inang Left, tong left, mga to. pumasok. Wag, laser tayo, laser. Baba, Left, baba, baba. balala boy, left. Laser tayo. Mid? Left, balala. Tara, pasok nga, left nga, left nga, left nga. 8, 7, 6, 5. Pwede na to, ready 1. Okay, palag nyo dyan. Sige, sagad, angat ha, maliliguran kayo ng Oy Pinoy. Ayun o, yung Hera, nasa likod nyo. Yung Hera, nasa hagdan ha. Okay, patay. Ayun na, hagdan. Hagdan. tapalan niya. Palag nyo dyan. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan ha. Ready 1. Palag nyo dyan par. Galaw. Sige, galaw pa par. Palag pa. Yung Johnson pre, yung Johnson na Archer. Biyahin nyo na lang. Tang ina mo, yung Johnson nakakadaling bro eh ba? Ay gago, mali ako nung napasukan. Left pala yun. Gago. GG. Walang ano. Hoy par, pakipatay na yung nandyan. Ito, patay nyo na yan. Wifi OT ko, Chito, katabi ba? Okay, palag lang dyan. Tapak mid boy ah, nag-mid sila. Bello. OP mid. Dyan lang muna, left. Wait lang. Baka mag-L2 yung balala ah. Yung gwapo, solid daw. Oh. Nasa baba ah. Baba na ng ila, baba ng ila. Hagdan. Nagpa-laser. Tumakbo laser ya. Back. Bitaw tayo image 7, 6, 5. Ubusin nyo to par. 4, 3, 2, 1. Pwede na par, ready 1. Flashing L2 ya. Okay, ito muna par. Tapos re-recta tayo L2. Tara, L2 na. Pasiting ako. L2 na. L2. Ready, 1. Cancelin nyo yan par. Uy, gago. Palag pa. Baba. Ready, 1. Okay, palagan nyo pre, sa baba. Palagan nyo yung baba. Sige, ubusin nyo dyan. O, balik kayo L1 ha. May kalaban na L1 ha. Yung G-Unit paro, yung G-Unit o. L1 na. Pasok L1 lahat. May kalaban dyan par. Palag nyo dyan. Yung ilo. Kukombo. Nice. Sarap ang puta. Macro. Stress ka na. Kabila ka boss. Dikit. Macro. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan. Gago naman. Hintayo.
Okay, macro ko. Dikit dito sa macro ko. Umalis kayo dyan sa gitna. Saan yan? Dito lang. L. Dito yung clashing nga sa R. 7, Pa-R2 na. Oy, Pinoy R2 na. 5. Sige lang, 4. 3. Biyahin nyo yan. 2. Yun yun ah. 1. Ready 1. Ready na iba dyan ha. Biyahin nyo na yan, biyahin nyo na yan, biyahin nyo na yan. Ready. 1. Pwede na ata, pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan. Napapay. Teka ba? Umalis kayo dyan sa gitna pre. Ayan na, paro. Umalis kayo dyan sa gitna, umalis kayo dyan sa gitna. Macro ko, dali, dito kayo umano, pag pasok nyo, dito agad. Nakapaksente ah. Okay, bitaw tayo MH, walang kwenta to kalaban eh. 3, 2, 1, MH na lahat par, 3, 2, 1, tara baba. Ang ina mo. R, angat, ready one. Tang ina mo pre, wala pala ako city, fuck. Gago, Laban nyo dyan. Angat na lahat, malilikuran kayo. Yung ano, oh, Bob Rolls, oh. Ayan pa paro, si Rob. Compress na R. 8, 7. MH, 6. Patabi, Pasiting MH ako, ako, par 5. 4. Tara, mid. Baba na, 3. Boy, nag-drop ako dyan ah. 2. 1. Pwede na to, ready 1. Pwede na yan ha. Angat. Pwede na yan, wala na mga skill yan pre, sinalo ko na lahat. Umangat kayo. Left and right pre, wag sa right lahat. Sige, palag nyo pa dyan. Sige par, palag pa dyan. Sige, angat lang, mid. Pasok mid. Pasok mid lang. Left and right, bitaw image sa gitna. 7, 6, 5. Left and right na, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Sige par, palag nyo. Palag lang. Sige, palag pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, compress. Sweet Yung Fox. Yung RK ah. TKR. Right OIP. Aray ko, putang ina mo. Ayun na, Ayan na palala. para. ROIP ah. Okay, dyan lang. Baba balala boy ah, baba. Sige lang. Dito lang. Oh, sure. Yung mga horong pa. Bitaw image tayo lahat, pre. Bitaw image. 3, 2, 1. Tara, habulin nyo. Puta, wala akong image. Habulin nyo yan. Sige, habulin nyo. Left and right ha. Sige pa, ready, 1. Aray ko. Guys, sagad nyo, may likod ha. May likod. No. Harap likod ha. Harap likod na, ready. 1. Okay, palagay nyo yung likod. Sige, marami pa namatay, oh. Gago, ubus pa. Palag pa. Sige, toy bots, puking ina mo, patay. Pasok R. MH ka, Boss Bal. MH ka? Dito, macro ko. Alis kayo dyan. Malis kayo sa gitna para pag may pumasok, mabibiA. Nag-mid yung OIP, mid OIP. Okay, asan yung balala? 27. Wala. Pasok R. Wala. Bitaw MH. 3, 2, 1, Tumakar. tara baba. Ito, laser nga. Ready 1. Yeah, bulin yan. Yung aula, nasa gitna. Macro ko. Ano? Macro, balik! Sila Tibor, andyan ah. Saan? Diyan, sa gitna. R. Ano tayo? Tang L ina mo. tayo. L tayo, L. Tawag ko na to. Tara, ito par, ready, 1. Nakancel ko na yan par. Sagad nyo, hanggang dulo to ha. Hanggang dulo yan. Yung bepo sa gitna, ready 1. Okay, palag pa. Sige, yung palag nyo pa, may brawler sa gitna nyo ha. Dami sa mid boy ah. L1.
Flashing sila sa mid. Guys, sige lang, yayain mo sila sa mid. Compress agad. Bitaw tayo MH lahat, par 3, 2, 1, tara. Baba, pamid tayo. Nakapwesto ba to? Wag. Go, go, Invul pa yan ha, invul pa yan. Namatay yan, nireso lang. Angat, R1, 5, 4, 3, 2, 1, ready, 1. Gitna, pwede na par, pwede na yung gitna. Pwede na yung gitna par. Mga tao, pwede na mga yung tiyaw, gitna. mga ta. Ito par, ready, 1. Sige, na-cancel par, na-cancel to par, umangat, sige, palag nyo pa. Sige, palag lang yung Hera, hawakan mo na yan, Lois. Palag nyo, pasok lang, R. Hero. 7, Tayo na. Aray ko, Morse. 5, Aray Go. ko, Morse. 3, G unit sa gitna. 2, Nice. 1. Hindi unit sa gitna pa paro. Tangina downtimes na yun, Ray ah. Makro. Makro. Bitaw image tayo. Nasa mid yan, nasa mid. 3, 2, 1, 7. Tara. 6, 5, Pwede na to ya, itable na. 4. Ready, 1. Gay, na-cancel na to pre. Na-cancel na pre. Ready, 1. Damage ako, boy. Gay, palag lang. Sige, palag pa. Ready, 1. Gay, palag pa. Ito pa para. Rate PT, sa baba, rate PT. Sige, na-cancel. Sige, palag pa par. Okay. Yung 12, si nephew. Tangina ka, bobong pamangkin. Makro. Buti pala yun. Halika dito, may party ka ba, Bryce? Compress na. Bitaw yung image. 3, 2, 1, Damage tara, ka, push. lot. May CD tayo. Pilik mo. Left boy left. Wala pa. Ay, sir, gago. Kuha kayo CD par. Balik nga. Boy sa left Wala tayo CD. Lep, balala. Tara, left muna. 3, 2, 1, tara, ready, 1. Kuha kayo CD, pre. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Tangina, downtimes yun ah. Bili ka nga CD wad. CD isa wad. Bili ka. Ayun na, parag na. Ready. 1. Gago, boost. Sa taas na lang dalhin, pre. Okay, Yun na lang yan. palag. Palag nyo lang. Putang ina mo lang. L1. Pabi ako ng all. Sige, pasok lang L, pre. Pasok L. Sayang, kung may dala tayo CD, pre. Makaangat sana tayo. L1 lahat. May binili na ba? Oh, sige wad. Pasok ko, Bert. Linisin nyo muna to. 7, 6, 5, 4, Late yung pasok ko. 3, 2, Sabihin na Ay, yung Chen. 1. Ready. 1. Okay, palag nyo dyan. Damage ka, Ubusin nyo Pascual. lang 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Palag pa. Ilang. Sige, palag pa dyan. Aangat. Sino angat? 8, Wala. Ito balala. 7, Baba. 6, Sarap, gago tayo. 5, Gagi. 3, 2, 1. Pwede na yan ha. Okay, palag pa. Palag pa pre. Ito pa paro, dalawang archer paro. Tangina mo yung archer sa gilid pre, sila Chico. Nag-rank up si Kuya Chi. Patayin nyo na. Yung ilo. Patay Ang sa inam na kayo bahay. na naman ako. Sino nang iyo sa akin? El lahat. Pasok lang El. Patay. Bang. Ayun na, 8. Makro ko. 7, Pabi ay. 6, 5, Thank you. 4, 3, 2, 1. Pwede na. Eh, gago. Nag-PU. Poking ina mo. Laban nyo dyan. Hindi niya palala sa ito ah. Sige, laban nyo dyan.
Laban nyo dyan, laban nyo lang dyan, laban nyo lang dyan, laban nyo lang Clashing ko dyan. ya, clashing L2. Sige. Laban nyo dyan, laban nyo dyan, laban nyo dyan, laban nyo dyan. Sige, L lang, L lang, L lang, L lang, L lang, L, pasok L lang. Kapal ng Eva ni Makro, dali, Jordan. makro na. Dikit agad dito. Bitaw tayo MH, bitaw na MH. 3, 2, 1, tara, baba tayo. Baba na. Ito na par, Kaya galing na, L2, push ready mo 1. Sige, na-cancel to. Sige, sagad nyo. Isagad nyo L2, sagad L2 par, ubos yan. Sagad. Balik L1, balikan nyo yung L1. Balikan nyo yung L1. Ready, 1. Gago, hitable na yan, gago. Tumunga nga kayo, sinalubong nyo lang. Okay, ubusin nyo. Ubusin nyo pa par. L lang. L1 lang. Nakatapa kayo sa mid yung OIP. Sige, L1 lang tayo. Ubusin nyo lang nasa Fail ako. L1. Hindi. Yeah. Compress na, dali. Compress lahat. Ayan, sila Yash, ah. Okay, compress na, dali. Bitaw tayo MH. Bibitaw tayo MH para 3, Tapos Three, clash 2, nyo. Clash nyo. 1. Tara, bitaw na MH lang. Huwag Okay, yan. okay. Dito, 3, 2, 1. Tara. Push na. MF tayo. Eh, clash lang. Paayos ako ng dep, pre, ah. MF lahat, pre, ah. Patulong kami MF, ah. MF na. Okay, paayos ako ng dep, pre. Paayos ng dep. Kapasa PL mo na. Sweetie. Pindutin ko na ba to? Paayos dep, oh. Pindutin mo na. Paayos ng dep. Pasok lahat, pre. Mamaya na MMR, pre. Hindi na. Remis na lang. Compress na image, party ko. Huwag kayo dyan, Pandesal. Minsan nagpapaklip sila dito eh. Dito lang kayo dito, banda lang. Oh. Yung dito, pre, dito, angat kayo dito, ah. Tapos isang, dito, brawler dito. Pagka makasi mo, tornado ka dito, ah. Kabila. Ako na sa kabila. Ako na sa kabila. Nakapiyo ako yan. Di ako pwede dyan. Bagal Okay, ako na dyan. Par, umangat kayo konti, ah. Uy, dito. Kailangan mo si Per. Yan na, par, ready, 1. Back. Party ko, compress. Pre, Palos. Boy, sa party ko, tumingin kayo lagi sa MH, boy. yan na, par, ah. Ready. Nice. Dalawa. Okay, lalapit sa atin yan, pre. Pre, left and right kayo, pre. Left and right. Huwag kayo gumit na Huwag kayo lahat. mabahala sa MMR, pre. Lalapit yung kalaban sa atin. Pre, yung mga FS likod lahat, pre. Huwag kayo papatay sa harapan, please lang. Huwag kayo papatay dyan. BA nga. Paayos ako ng pre. Makro, no. Tawan nyo lahat to, pre. Tawan nyo lahat yung ganyan. Party, Tawan nyo compress. Kaya ako si Old Pok, walang PT. Party nyo nga yan. Oh, huwag yung tirahin yan, pre. yan. MH. Sinasalubong MH na yung Shayna, party boy. Wala ko pa naman. Bago. Yan na, para. Akala sila, ko balintog na si Sitaw eh. Alis kayo dyan yung mga FS. Babs, sa dulo kay Babs. Sa dulo kay Babs. Babs, sa dulo kay Babs. Babs, dito ka Babs, baba, likod. MH mo sarili mo. Pre, huwag kayo dyan sa unahan ko, ha. Puta, matotornado ako dyan sa inyo, eh. Uy, Old Hindi ka na Pok! magpa-MH. Lumalabas ka pa. Okay, MH nga. Nag-MH na ako, pre. Pa-MH ako isa. MH pre. Left right sila boy ah. Okay, pa-MH ako isa. Pre, tumabi kayo dyan sa left side. Puking. Puti ko na yan ah. Sige, tingnan mo. Go! Gago, wag yung patayin. Sibuswaki. Wag Huwag nyo patayin yan. Pakliban natin. Nice block. Dyan mo lang, ha, sa loob, ha. Yan. Lubog, gago ka. Kami makikliban dyan, eh. Yan. Yan. Yung token. Wag. Party ko, compress. MH mo nga. Huwag ka dyan, Bert, ha. Paklikli ba nga. MH tayo. May patibong. Gagawin patibong.
Okay, kalma lang kayo pre, pupunta din dito sa atin yan. Mapa-MMR daw muna sila. Uy, masyado kayo malalim ha. Yung mga Hindi, hitter labas lang sila, umangat kayo pre, konti. Pre, ganito ha, pag nandito na sila, ito sa second, second tiles. Diyan yung sipain ha, dito kayo makro ko, sa halera. Dito kayo pang-apat na tiles pre, dito. Ayan ha, ayan ha. Kunot niya. Ano mo, sayang. Okay, dyan mo na lang, wag mo na yan, hayaan mo na yan. Pabiyay nga ako. Tapos image na rin. Per, dito mo tayo, pero. Per, dito, pero. Para dito kay skill, per. Dito sa pesto ko, pero. Dito, dyan, per, sa loob. Yan. Gago, patay ah. Patay agad. Patay si Yes. Ayun na, pre. Huwag niyo sayangin yung reso niyo, pre. Angel, nakapasok ha. Bak, Angel ha. bak, boy. Hawak ko Angel, hawak ko Reload Angel. na. Angel ko combo, Ang nice inyo, one. masyado kayong lumalayo pre, wag kayong, ang kulit Huwag nyo. lumabas. Kahit Huwag sino, huwag ka na lumabas. magpapatay ah. Pre, wag kayo Ay, dito gagawin niya. pumuesto, putang ina naman makikiliban ako eh. Gitna lang, pre. Huwag kayo sa gilid, pre. Ayan yung si Bert doon sa gilid. Dito kayo, dito lang, wag hanggang dito pre. Puta, pag sumipa yan, basag pati nasa loob natin. Nandadamay kayo sa katangahan niya eh. Eto, sumipa kayo, pag ganito lang oh. Buti naman yun, hindi yung puta. Per, sa loob mo, per. Per, sa loob, per. Dito, per. Dito, per. Para pag may tumambay dito sa labas, papakilibang ko. Yan. Yan lang. Okay na yan. Hindi naman matitira yan, pre. Sige te, iwan nyo na ako sa MH shoot eh. Bitaw-bitawan nyo. Kaya mo sila mag-crush yan. Lalapit din yan. Shayna. Tumira, per. Putang ina mo eh. Nababawasan kami ng pots eh. Image tayo. Kala ko si attack. Nag-MH na yata eh. Saka na... Oh, wala si Kuya Josh. MH na muna tayo. Oh, per. Galaw ko konti, per, ha. Pwesto isang brawler sa kanan. Gitna lang, per. Per. nakapiyo Dyan lang. Ano? Wag. Patay, palabas. Tapos pareso ka. Lagi, nakatayo. Yun lang. Pwede pa yan. Pwede Wala pa pang party yan? Pwede pa kliban Wala, yan. wala Pwede pa party yun. kliban yan. Party mo. Resto mo, Baps. Right click mo sa party. Ayun na, may nakapag-reso na. Galing ni Bal, tangina. Bigyan ng 5 yan, bigyan ng 5 yan si Bal. Ready ka dito. Ayun na, Ayun uy. na. Ayun na. Puntit ako ng Ang bro. gulo mo, Eh, diyan ka lang, Ray. Grabe naman yun. Mabili nga ako, ano. Yun, thank you. Ang ina. Grabe naman May yun. tapuan, no? Di na yan didikit. Grabe naman top 1 yan. Si Maui. Kaltukan yan, Pasok si siya ba na? Maui. Kaltok. Kaltukan nyo lang, huwag nyo iwan pre. Okay. Beauty yung kasama niya. Kala mo may makiklibang ka, gago. Lambobo ka, ha? Bobo ka, pag-apo mo ka. Image tayo. Kabila ata boy, mas marami. Tumble ka na ba? Ano ka na ba? Gago. Kakares. Wait lang. Huwag kang gumalaw. Teka, cooldown vacuum ko. Ayun Patay na, yan sa kanya. gago pa rin. Bang! Grabe. Ang galing. Reso nyo nga, pre. Japan, pre. Gagawin nyo masyadong boost yung reso nyo, pre. Huwag yung masyado busin, pre. Tama na yan. Lipat mo nga sa kabila, per. Lipat mo nga sa kabila. Makatawid ka ba? Tayo magre-reso. Tawid mo nga. Pag tayo, di naka-recover, ha? Diyan ka lang, per. Pag pagpasok, saka mo tirahin boy ah. Image tayo, party ka, image. Hindi, di lalapit yan, pre. Di mabubuo wave niyan. Ang kabila Sige doon ka sa kabila. Grabe, bilis nun, no? Ang inang kulit oh. Huwag kayo dito pre, huwag kayo dito pumesto, sabi ko, gago makikiliban ako pre. May pinapakigla boy. Image niya, boss. Nagagawal yun. Uy, papatay. Kaya sagad nyo yun, no? Yung Japan, pre. Iyak mo naman yan sa live nila. Oh, yun. Sayang, di namatay, gago. Ay, patay. Patay. MH. Uy, sa isa lang reso ah. Sa isa lang reso pa. Bill nga, Anisal. Rebit.
Tignan mo, Yags. Natalisod IG eh. unit. Natalisod. Kabila, per. Kabila mo, per. Per, lipat mo kabila, per. Kaya ba? Hindi, Ayun. nagbalipot na. Okay, clashing ata. Di, yaman mo Hindi, sila, hindi, yaman mo hindi sila. magka-clash, hindi magka-clash. Hindi, senti Ayaw kabila. bumunggo. Ano pa, Dick? Sakbit oh. Gago. Hmm, Kaltokan niya na, ready. Oh, reload na. Pukin ng ina. Reload na, reload na, reload na. Nakayo pa si Ban, pre. Hindi, Ge, puro miss yan, nakancel lahat puro yan, miss nakancel amin lahat yan, yan, pre. nakancel lahat yan. Ay, ako. Ge, nakancel lahat yan, par. Ready one. Titi ka. Kaya reso. Si Maui, Ayan na, ready na, ready na, ready na, ready. Reload na, reload na. Damage, Ayun na, ako nakaluwa. Ge, sige, basag yan, pre, basag yan. Ready one. Basag ka, basag. yan. Season, pre, season, pre. Pre-season, pre, ah. Nakawala. Ayun na yung Basag OT, yan, yung sige. OT, yung OT. Ready, Pindot, one. pindot. Nice, Patay, patay. Harap pa. Wala na, kasi na yan, pre, kasi na. Yung Ge, Epes, no? reso na. Reso na. Wag, wag niyo patayin yung ano, pre, na ibisil, pre. Reso na. Ina, masinunan nyo pa yung Japan Ereso, gago kayo. Hindi, yung inaibisil na Greso dyan. Inaibisil lang reso dyan. Huwag niyo patayin yung ano, pre. Huwag kayo mag-revive. Unahin nyo yung mga EPS ha. Wala magre-revive ha. Gago, ba't ang dami nag-revive sa atin? Wala. Wala nag-revive sa party ko. Marami lang talaga namatay. Ay, patay sa party namin. Sige na, reso na. Emish ka nga, Boss Bal. Yun, tanga na ko sino ka man. Trade mo Bert, ka dikit, mamaya. Bert. Bigyan kita ng pats. Wait lang. Tagal. Sige, bitaw. Ayun na ba ya? Yun na, para, ready, one. Tang ina mo, Goto. nakiliban ako dun. Hayop Hindi ka, ako suwa, G. Hindi pa ako nareso. Kagi naman, Resi Bukos M. Nice. Ubos pa. Kaya ba? Patayin niyo yan, par. Ubos pa. Boom! Ayun na, main wave, pre. Harap! Putang Patay ina tayo mo, dyan. walang umarap, Patay gago. Liban Wala tayo silang dun OT. niya. Ayun pala. Verifying IP. Ang ina Sira kasi sabi wag pumeso sa harapan ko. Oh, MMR na lang. Pasok tayo, R. Yun na. Three. Ito, diyan. Eight. Naglapit ang Dito pato na ka. lang, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, one. Okay, ubusin nyo yan. Ubusin nyo na yan. Ready, one. Maluluwa na tayo, Okay, ah. back. 04. Iluwan na nila. Tang panuhot. Baba. Patayin nyo to. Maluluwa na. Okay, baba nyo lang. Sundan mo nga yung balalay, ako Dito magpo-portal, tayo ya. sa Balala. Apak tayo, R. Apak lang tayo, R. Gilip yan. Magbi-mid yan kasi may portalan sa mid, eh. Okay, apak lang tayo. Walang portalan sa lip, ayun na. Maglilip na tayo. Okay, hintayin natin sila pumasok. Pumasok pa. Pasok na ah. Hindi pa. Wala. Ito, Sasaboy, makipagkapata sa atin, no? R, pasok, R. Next one. Yan, maganda, gusto eh, Mar. namin. Ganun sana. Di pumasok. 7, Pwede. 5, 4, 3, Mid. 2, pwede na. Mid balala. Latad. Gago. Busin nyo. Pre, yung mga archer, pre, oh, boy pa, pre, oh. Si Jordan. Ako. Clashing mid. Okay, R lang muna tayo. Patayin nyo pa yung mga pula dyan, ha? Wait lang, pre. Okay nang ilan, tagal ko tumakbo. Okay, bitaw tayo, Emish lahat. Bitaw na. 3, 2, 1, tara, pamid. Gago. Sige, pamid. Ika na boss, pasok mid. Pamid na. Patay ako. Aray. Pre, may siya Okay, ka, angat lot, nyo, meron angat lot. nyo dyan. Ready, one. Okay, Mitch. Tangina mo, naiwa ko. Sige, ubusin nyo muna. Angat kayo sa Aray mid, mo, ha? Jordan. Kaya, yung kasi bukit agad, Naiwa eh. ko, pre. Ano pa, ready, one. Umangat, ha? Tangina. Umangat. Harang.
Sige, palag nyo lang dyan, palag nyo lang dyan. Patay si GC. Portal pre. Sige, palag nyo, mid, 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 Minto, mid, mid. puta. Naglep ko yan, Gangster. naglep balala. Image nga, boss. 5, 4, 3, 2, 1, tara, left na, left na, left na, left na, left na, left na, left na. Hitable na, Ah, hitable na, hitable na left, hitable na left, hitable na left. Hitable na yan, hitable na yan, hitable na yan. ready one. Tang ina na. Sige, na-cancel ko, na-cancel pa yan, na-cancel pa. Angat lahat. Ubos pa ya, ubos pa ya. Sige. Ayan pa pa, Ay, ready Arto. one. Sila Baba, na, galing. pukin ang ina mo. Baba pa Baba, galing, nagdan. Nice one. Palag Nice. pa dyan. Ang ina, El, mga pasok tigo El. dyan. Gago, paano nagtapon yung Hera? Gago, nagdadami yata yun, no? Sa MF yan. Patay tayong lahat, bagak. Hindi, yaman mo siya magdami. Hindi naman na makakahabol yan sa MMR. Wala na yan, malabo na makahabol yan, pre. Ang laki na ng ano ni Kajosh. Tsaka Ito, marami Alex, absent. Marami absent yan, pre. Mid balala. 3, Magbibid 2, talaga yan. 1, tara, mid. Maglalabasan to, pustahan tayo. 5, 4, 3, 2, 1, ready, 1. Waban. Gago, naubos. Laban, Japan. Flo. Goodbye, Flo. Tang ina mo, goodbye pa kayo. Katan mo nga saan manggagaling. Lep, ano ba yung Sentinels? Lep. Ay na, bumaba na. Okay, babayin nyo yan, pre. Puts lang yan. Babayin nyo, Balhala puts left, lang yan. balhala left. Nakapak left. Tang ina Gago. mo, ginawa Ay, kayong Kajosh. puts ah. Oh, gago. ito patay. Okay, L na. Angatin nyo na L. Pasok kayo lahat. Lumahan si Bosim ng crit. Nag-left ba? Wala. Wala. Hold on ako. Nasaan na yan? Nag-R? Nasa mid, nasa Wala, mid, pre. mid. Mid Yeah, kasi may, MH. 3, 2, 1, may portalan tara. kasi sa media. 7, Nagmid pa 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Ready na yan, ha? Gago, Inakastig. pomortalan. May portalan kasi sa media kaya mid lang pumapasok. Ready, 1. Ay, naglalabasan. Gitna pa, ha? 3, 2, 1. Pwede na. Ready na yan, ha? Utay pa ako dun sa Al Martinez, puta. Matay pa ako. Okay, pwede pa yun. Ayan pa paro sila Tibor, oh. Nakapak L ah. Lep Nakapak. boy ah. Lep balala. Pumasok na. Okay, pasok lang mid. Kasi ay, hold on pala. 7. MH. Biela ka, boss. 5. Nagbilan ako. MH ka nga. City nga. 3. City. MH tayo lahat. Gogo, nubos ni Boss D. 3, 2, 1, tara. L. Il pa, Ay, ano wag pa rin na. ah. Dito nga. Ito nga. Linisin nyo muna ta mid. 8. 7. Pwede na mid. Hoy! Ubusin nyo muna yung mid. Gag. Pareso nga ako, may reso. Sila Jordan, gilid ah. Hitable na to si Jordan o naka-BA to. Patay ka diya. Gago. Mag-wave yung ano dito Oy Pinoy pre ready kayo Tang ina. Okay, ubusin nyo sa mid. Mid pa. Pa-MH ako, Boss Bal, meron ka? Bitaw MH, ha. Ready. 1. Cheating ako, pre. Ready, 1. Okay, palag nyo. Combine mo, Jay. Sige, combine mo. Kakasalin mo. Sige, combine mo. Okay, palag. Gago. Rampage. Ayaw mo at ng mid pre, ng Oy Pinoy pre. Nandun lang sa Asan left. yung Pinoy? Nasa L. Wala, nasa left lang. Tara, Angel, hitable Angel, patay tayo. Konti lang dun Okay, ah. Sa left. palag nyo. Left. Ang pinalaga dito. Top 12 ang Okay, off live. Tapos next,